Witajcie! Opowiemy Wam historię, która wydarzyła się dawno temu. Historię, która zmieniła losy świata. W niepozornej szopie pasterskiej, za miastem Betlejem, przyszedł na świat ktoś szczególny. Przyszedł na świat Syn Boży, Jezus Chrystus, Odkupiciel ludzi. To On zmarzy grzech ze wszystkich i otworzy niebo. Poprowadzi człowieka przez życie, da mu nadzieję i otoczy go miłością. Zapłonęła gwiazda. Czas zaczynać! Józefie, nasze maleństwo zasnęło. Ogień przygasa. Pójdź po drewno, bo zmarzniemy. Dobrze, Mario. Może przygotuję potem coś do jedzenia. Niewiele zostało, ale na dziś wystarczy. Nierozważnie zrobiliśmy, wyruszając w drogę w ten czas. W domu byłoby nam teraz lepiej. Masz rację, ale wiesz, że nie mogliśmy inaczej. Spis ludności to obowiązek każdego. Nie jesteśmy na płacenie grzywny. Dobrze, że choć znaleźliśmy to miejsce. Mamy gdzie spać. Pójdę już. W tym samym czasie w pasterskiej szopie nieopodal zagotowało się. Blask gwiazdy obudził małego Stefka. Ten przestraszył się i zbudził pozostałych. A narobił przy tym hałasu jak rozklekotany traktor. Zbudźcie się! Zbudźcie się! To koniec, już pomóc! Niebo goleje! Wręcz koniec, wstawajcie wszyscy! No co się tak drzesz? Pali się czy co? No poli się! Co się poli? Kaj się poli? Niebo się poli! Dzieci, co tak larmujecie? Spać nie idzie. Poli się! Od tego poli się już głowa boli. Przymknij buzię, płacie pacne. To ci, kupek mały, coś mu się przyśniło i wszystkich budzi. Nie krzyż to na Stefka. Mały, to się i wystrachował. Zna mnie starą legendę, co opowiada, że jak król się wielki narodzi, niebo gory zbiedzie. Bonifacy, leć na awartko zobacz, czy się każdy jakiś mały szkrap nie urodził. I Bonifacy pobiegł lesi w nogę. I wrócił po chwili zdyszany i mocno zdziwiony. Ludzie, co za dziwy! Dziecko widziałem, małe, malusinkie. Antuni, rację mocie, tu w szopce się narodziło. Kobita ich oprzyjali z obcych stron na spis. Co teraz? Teraz to musimy zabrać jakie dary i iść powitać tego króla. Tak było w dawnych pismach powiedziane. Mamy tu ser i masło. I wino! Wino zostawimy. Po co dziecku wino? Niech tak będzie. Mleko mu weźmiemy. Mleko będzie dobre. Nie, mleko ja boję. Ja lubię mleko. Cicho. Mleko weźmiemy, trzeba się dzielić. A zanim poszli w odwiedziny, zaśpiewali, bo bardzo lubili śpiewać. Ja są sy. Ja berma indengwa. Nie tak, nie tak. Thank you.
mędrcy ze wschodu – Kacper, Melchior i Baltazar. Dowiedzieli się oni, że gdy w judzkiej krainie narodzi się król, na niebie zabłyśnie wielka gwiazda. Postanowili udać się za jej światłem i złożyć królowi pokłon. Nie wiedzieli jednak, gdzie konkretnie szukać nowonarodzonego i tak trafili do króla Heroda. Więc to wy jesteście tymi, którzy szukają króla. No to znaleźliście! Witaj, panie. Jesteśmy mędrcami ze wschodu. Od lat studujemy stare księgi. Jest mi napisane, że narodzi się w tej właśnie krainie wielki pan, co światem władać będzie, a wielki blask testować będzie jego nadejście. Wędrowaliśmy wiele dni. Przemierzaliśmy wiele krajów. I tak za blaskiem gwiazdy dotarliśmy tutaj, przed Twe oblicze. Nadziejąc, że wskażę na miejsce, narodzin mojego króla. Nic o tym nie wiem. Wiem tylko, że ja jestem królem i to się jeszcze długo nie zmieni. Naprawdę dziwna to rzecz. Będziemy zatem szukać dalej. Szukajcie, szukajcie. A jak znajdziecie swojego króla, pokłonicie się. Obdarujcie złotem. A gdy będziecie wracać, wstąpicie do mnie. Ugoszczę was, a potem sam odwiedzę tego króla. Dobrze, panie. Będzie według twojego życzenia. Dziękujemy i ruszamy dalej. I królowie ruszyli dalej. A tymczasem do stajenki zbliżali się pastuszkowie. Maryja właśnie usypiała małego Jezusa. Pastuszkowie nigdy nie słyszeli tak pięknego śpiewu. Witamy Cię, Królu, i życzymy Ci dużo dobrego. Niech Twoje życie będzie szczęśliwe. Jesteśmy zwykłymi pasterami i skarbów nie mamy. Mamy dla Ciebie mleko, moje mleko! Cicho, przyjmij od nas te skromne dary i niskie pokłony. I kot ciepły, bo zimne są noce. Dziękujemy. Niech dobry Bóg wynagrodzi Wam Waszą serdeczność. My też jesteśmy biedni. W samą porę przychodzicie. Właśnie zjedliśmy ostatni kęs pożywienia. I kot się przyda na pewno. Podejdźcie do ogniska i ogrzejcie się.
bogowie pożegnali się i wrócili do swej chatki. Przed stajenką zastanęli trzej mędrcy ze wschodu, dziwiąc się, że w tak nędznych warunkach przyszło narodzić się wielkiemu królowi. Król na króle, kłaniam się nisko. Jestem Kasper, przychodzę z dalekiego kraju. Składam pod te stopy złoto, darnej ziemi. Niech ci dopomoże i przysłuży się twemu losowi. Do twych stóp upadam, królu. Jestem Melchior. Za gwiazdą jechałem setki kilometrów, by trafić do tego palestyńskiego miasta i ujrzeć ciebie. Przyjmij w darze to kadzidło pachnące. Chwała ci, panie. Jestem Baltazar. Nie spodziewałem się, że moje oczy doczekają twojego widoku. Przyjmij ode mnie tę oto mirę. Dziękujemy wam, zacni panowie. Nie jesteśmy godni takiej wizyty. Ale dziękujemy z całego serca. Po oddaniu pokłonu królowie postanowili ruszyć drogę powrotną. Ale najpierw wysłuchali rady anioła. Pamiętajcie, nie wolno wam się zbliżać do pałacu Heroda. To zły człowiek, który oddycha i żywi się nienawiścią. Wybierzcie dłuższą drogę, ale bezpieczniejszą. Ruszajcie już teraz. Tymczasem w pałacu Heroda zapachniało siarką. Władca niecierpliwił się coraz bardziej. Jego gniew rósł minuty na minutę. W końcu wezwał swego dowódcę strony. Oj, już trzeba tu być! Co to jest? Nie wiem, jak ci to powiedzieć, ale ci mędrcy... Co ci mędrcy? Co? Odpowiadaj! Zaklepanie. Mędrcy minęli twój pałac i dłuższą drogę ruszyli na wschód. Co? Co? Zdrada! Ktoś ich ostrzegł. Nie, nie, nie oszukuję się takiego Heroda. Nie oszukuję się mnie. Kto to robi, robi to tylko raz. Niestety są już zbyt daleko. Zapłacicie mi za to, nieudacznicy. Zapłacicie. A teraz pozbędę się wszystkich dzieci w okolicy. Odnajdę i zabiję. Słyszysz? Rozkazuję ci zgładzić wszystkie nowo narodzone dzieci. Tak będzie, jak sobie życzysz, panie. I żołnierz odszedł spełnić rozkaz Heroda. Jego serce przepełniał smutek, bo sam miał małe dziecko. A Józef i Maryja wraz z dzieciątkiem tej nocy jeszcze wyruszyli w drogę. Daleką drogę, bo aż do Egiptu. Tyle dalej od złego Heroda, którego spotkała wkrótce zasłużona kara. A w pasterskiej szopie zabrzmiała taka piosenka. Wesele się dzień obo nas sam, bo jest już z nami.